Fáilterás ag an dara Carlan Ealaín. Agus an chartan seo táid go bhéidirú Bratacha galanta dethú, agus an éhar taí ar a fáinne seo nó pepper nuachta, poster paints, sisir, scuabanna, panluaia, masking tape, agus brálín, agus ní meiste tá sean brálín na dúsad mar se clúda pelúnan seo na pillowcase, hí le sean brálín agus dhearú suas, agus lóramid níos smáile fuúda gindáir leisin a dhearú. Leis an crútha dhearú má as an brálín nó an chéada a ranaí tú, géir an crútha má as box a cartclair nó box a cardboard. Hiag seo úsáid mar template a ríist agus a ríist eile má tá tú geirí níos mó na brata a bhhaine dhéanú, an sin géir má hé le sisir. Nes na tan brálín géir máthagad. Caiad tú an pepper nuachta a legan síos faoi. So dáis go gine tú a hanrad gláán agus tucín poster paint an paint amach ar a taobhile, agus caiad tú an pepper nuachta bhé faoi, agus in sin béimiid a gúsáid masking tape na é sin. Nes, a rud táid go léanú na an masking tape ó th síos ar an brálín. Seára a go léanú na patrún deastaid. No go an na éth síos sin. Agus chun ní cenne bhrú síos go máid fásta ar an brálín. Níl tú geirín paint áras de, má arcan tú a cin seo, sin na neit a harmid a masking tape, sin na neit a harmid a masking tape. Ní a haid paint a bíar, a nín se cruúchálanta. Nes me tú geirí bheith rudí patrún gálanta eile dhéanú, hiag leat circles dhéanú, hiag leat réalta dhéanú, hiag leat nugad a Sisrael agus seo dhearú má, agus lachta am agus smúirtí ar a dearú ar dús. Go dé tú geirí dhéanú, go dé tú geirí chrúthú leis an brata. Bhfuil tú geirí de aim, bhfuil tú geirí aim de dhearra, de dhearfa, má tú síos circle mar sin. Mar an tú sin rud roiin me duine níos luaiche, har mar cheese circles na sin, agus run se patrún gáanta, agus sin litir H gáanta, má tú geirí sin fanna a hámra, sin a réalt agus ínta foras é dhéanú. Nes tan dearú deantagad agus am go lórt rudbog fudú an de an paint. Agus muna bologad a dearag, garam agus buí, sin bonga, sin a primary colours. Agus a de haigad mar sin an chéin de henní tagad. Mar vascan tún dearag lan buí, jó tú áraiste. Agus an sin, mar vascan tún garam agus an buí, jó tú glás. Tá sé deas na dehanní bhí agad muna bologad an na bon dehanna. Tá sé táirta sin na secondary colours agus sin na bonga. Agus sin an circle an colour wheel na sigad. Nes na dehanní tá duine go le facún seo tá se go le facún garam príomhe an na bonga buí
agus dearag agus am go gúsáid glás fásta. Agus carhaid an na poster paints ta siad rubig tuch na tic. Agus tá meidir geirí iad a tánu síos getabag le isce. Ar bid getabag isce stehan agus é bhasca. Na tá má cant ar na scuabanna, tá scuabas dtíhan an fátan seo paint ogamsa. Ach ní bhíart a scuab bhhain, ma tá geirí scuab bhhain agus é ní. Agus arc ní é na scuabanní agus an sin iad a chromú go máid agus é ariste. Just bí cuairma ná chur 10 buí is deachan garam agus ná chur 10 garam is deachan glas an nuair a dtíine sin caiite bhí cuairma. Agus fástanna tá se galdan paint, Jenny cinse nar tan scuabastí, bain an neamarcha dó, bariartar, níl tú geirí na ritin, chuir tú síosa agus níl tú geirín paint muí wasan sin ar a scuab. Tá mar go háisiart leis a glás inis, agus Jenny ceniu ra bhré cé na dehanní a go úsáid be a níos fosam atá idea ó go cethúilt go na dehanní éria. Tá mar go háisiart leis a glás a wasan seo, seir na geirí, agus chuní cefne níl tú geirín paint a th faoid masking tape. Agus tá tú geirí é bhrúiste, agus na bí buartha tá tú gur haid an líne na masking tape. Na bí buartha fud idir sin. Na bé líne jazz an sin ag an masking tape agus. Ach brú an paint iste go jazz, so dáis go go se máthar a tíhfuil a beidir. Sin é. Nes na tan paint tromaithe agus mar caiad a bheith foiide ná Jen seo mu se buite go fáin ní ibrethe sé. So bí foiide fanna sé paint tromú agus sin hiaglaat an masking tape a harms dó agus an dearú ecad. Teftúnis na líntaí jazz a deag seo agus an dearú jazz rinn siad héin. Circle rinna, héna paint isteach an. Sinné. An get bag paint isteach an miste, an go sin má, tógu sin. An tá forest. Dúnas tá idea na se go dé rinne tú. Circles
gan seo. Catherine Jas a lá seo. Na sin rud ar an mission I fi arts an rud cíarna dhéanú. Hig leat tríanta dhéanú, hig leat réalta dhéanú, hig leat go 20 míle dhéanú. Sin rud a galant a fudú a seo. Hig leat aid bheith cruthia tú hain. Ideas of a hain. Nis sin an brat ar an mission. But tu geri na brata seo chrothú suas, tá coppla ré agad le seo a dhéramú. Hig leat tape hiwa, no double-sided tape úsáid, hig leat iad dhéal, hig leat gona stapla úsáid, no mecin tún seo tá ma gúsáid gona glú. Cur a glú ar an imil dan brata agus lúb sí sé. Dá eile leis an brata a chur ar teisbant, nó iad a gramú ar bata, tá me sin gúsáid bata bambú an seo, agus gona glú ríist. Ma tá sib gur a chur na brata seo tíú mui, caihí sib painte de friúla úsáid. Níl an poster paint fórsanna da tíú mui. Na ima hain paint leis an jarin. Nes tá mit críní dearú ar na brata agus tá coppla réin a sigad le iad a heisband, ma tá tú giri iad a huasan na hamra, ní agad a ribín na corda jazz a harú, agus iad a chrothó balasin. Hig leat cin fada dhéanú a thar ar bata, thar me se ar bata bambú agus hig leat iad seo chrothó na hamra fásta, agus coppla cin brata eile a chahau ar an bata seo, thar ar bata. Ach rud a jazz fudú dan cin seo na hig leat seo thar tíúí, agus thar jazz a talú, agus ma tá ceiliú bí agad sa teach le brethe nó rud specialta, hig leat seo thar jazz a talú agus chucking gaí agus séting gaí agus be se galanta.